Totoka mai na tabacakacaka o Vatuwaqa. Au via tukuna tale, taleva tale na ka era sa vakaraitaka na turaga vunivola veivuke ena itukutuku ni yau eda sa mai kumuna ena loma saka ni va na siga eda tiko saka kina. Na doladola ka ra mai vakayacori ena siga Vakarauwai, mai soli rawa kina e 203,000 na dola. Ratou sa qai gole mai na vavakoso lotu mai Campbelltown, ratou solia rawa e 1,000 na dola. Mai vavakoso lotu mai Brisbane, e 14,815 na dola. Kei na ivavakoso lotu mai Canberra, e 21,983 na dola. Ni mai soqoni vata na doladolavi. Soqoni vata na doladolavi. Sa mai kauta cake na idola ni solevu, 2015, ki na 240,798 na dola. 240,798 na dola. Ena lagalaga sere eda vakayacora vei na siga Vakaraubuka, rasau kina e 6,440. Ena siga Vakarauwai vei ira na luveda ni wilivola Siga Tabu, mai kumuni rawa kina e 15,585 na dola, 10 na kena sede. Ena siga saka na noa, mai kumuni rawa kina e 14,761 na dola, 60 na sede. Me yacova saka ga mai na siga na noa, na siga Moniti, sa mai kumuni rawa kina na ilavo levu e 36,786 na dola, 70 na sede. Ia ni mai soqoni vata kei na doladola era mai vakayacora na wekada era gole saka mai vanua tani, sa mai levu taucoko ni yau sa kumuni ena siga va eda tiko saka kina. Na siga tolu sa mai qaravi rawa saka kina, e sega tiko ni wili na siga edaidai, e 277,584 na dola, 70 na kena sede. 277,584 na dola, 70 na kena sede. Kemuni saka na turaga qase levu, na turaga vunivola levu, turaga na italatala qase, ko ya saka na itukutuku ni soli ka mai cava koto ena siga na noa. Bera saka tiko ni wili na nodra isolisoli na marama tina ena siga edaidai. Sa da sureti ira na matasere Vatuwaqa de rawa ni dua mada ga na nodra sere ni bera ni tekivu yani noda sokalou ena bogi nikua. Totoka na kena irairai mai Vatuwaqa ena yakavi edaidai. Matasere tale ga qo era sasaga tiko mera gole tale ga yani ena dua na vanua ena cava ni yabaki qo. Ka da sa vakavinavinaka ena igu tiko vei ira na noda ivavakoso lotu ena loma ni wasewase o Nabua. Vinaka vakalevu Tabacakacaka Vatuwaqa. Keitou kerea na Tabacakacaka Vatuwaqa me dua tale ga na sere sa na qai tekivu ena yakavi edaidai. Where there is blindness, we will pray for sight. Where there is darkness, we will shine His light. Where there is sadness, we will bear the grief. To the millions crying for release, we will be your instruments of peace. Lord, make us instruments of your peace. Where Vinaka vakalevu na sere, sa kerei me sa tekivu na noda sokalou ena yakavi edaidai. Kemuni na Kalou na Tamai keimami, keimami sa tu ena nomuni serau ena aua tabu oqo na Kalou, me keimami qaravi kemuni na Turaga. Keimami sa kerea na Turaga ni taura na liga i keimami na sokalou oqo, mo ni liutaki keimami, ni tiko e loma ni vakacavara vata kei keimami ena yakavi vinaka nikua. Keimami sa kerea na Turaga na draki vinaka, na draki sautu vakayalo, ni vakarautaka ka lumuta kina na sokalou oqo, me sa sokalou vakayalo vakaidina na neimami qaravi kemuni na Turaga. Ni vosota na neimami malumalumu, bokoca mada na Turaga na neimami ivalavala ca. Keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami isoro, na neimami iVakabula. Emeni. Ena yaca ni Kalou levu na Tamada, Kalou na Luvena, na Kalou na Yalo Tabu. Kidavaki na noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma, turaga na qase levu, na qase levu veivuke, turaga na vunivola levu, vunivola levu veivuke, ni talatala qase e 56, kei na kena loma ni veiwasewase, na kena veitabacakacaka. Veikidavaki tiko na noda sokalou ena yakavi vinaka edaidai, ena marau, ena vakavinavinaka ki vua na noda Kalou. Kidavaki tale ga na noda veivoidela ni yavu, vanua vakaturaga i Viti. Eda vakarorogo tiko mai ena sokalou ena yakavi vinaka nikua. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na wekai keimami ko ni vakarorogo tale tiko ga mai ena biau livaliva ni sokalou oqo ena veiyasai vuravura. Ko ni tiko kina ena yakavi edaidai, ni sa kidavaki tiko ena siga edaidai na sokalou oqo ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Same 95 ena tikina e 6 me yacova na tikina e 8. Tou mai lotu ka cuva sobu, tou mai vakatekiduru ena mata i Jiova, o koya ka buli keda. Ni sa noda Kalou ko koya, o i keda na tamata ni nona vanua kei na sipi sa tubera ko koya. Ena siga edaidai, kevaka dou sa via rogoca na domona, dou kakua ni vakaukauwataka na yalomudou. Rarama ni vosa oya sa kauti keda yani ki na draki vinaka vakayalo. Noda tiko na nona iserau na noda Kalou ena sokalou ena yakavi vinaka nikua. Ni sa sureti meda sa tucake vata, meda sa lagata vata na sere vakarautaki. Liutaki keda tiko yani na sokalou ena lagata ni sere oqo na matasere ni tabacakacaka vakaturaga. Ni sa sureti na ivavakoso lotu meda sa tucake me lagati na sere ki vua na noda Kalou. Na sa vakalevu na sere, meda sa gole vua na Kalou ena masu. Meda sa masu mada. Keimami tacaka tiko ki lomalagi na itikotiko tabu vakaturaga. Na nomuni itikotiko na Kalou levu kei na Lami. Na Kalou na dauniveibuli. Na Kalou na daunilewa, na nodra Tui na tui, na nodra Turaga na turaga. Kalou, ko ni sa buli ira na nomuni tamata yalo savasava me ra tiko e matamuni ena veigauna kece ga, ka ra seretaka vakadomoilevu tiko na veigauna kece ga. Ni ko ni sa dodonu, ko ni sa dodonu, ko ni sa dodonu. Na Turaga ko Jiova, na Kalou ni lewe vuqa, ni sa roboti lomalagi kei vuravura na nomuni lagilagi kei na nomuni serau vakalou. Keimami sa lolou sobu na nomuni serau na Turaga, me cava e dua na siga ni veiqaravi ni dromu yani na rarama ni siga edaidai na neimami Kalou. Donumaka na gauna keimami dau dabe kina na loma ni neimami veivuvale. Keimami dau qaravi kemuni kina na Turaga. Ia ni keimami sa tiko na bose o Viti, ia na kena imatai ni macawa, na macawa ni lagalaga sere, ena vakacaucautaki kemuni na Kalou. Keimami sa cuva tale ga na nomuni serau ena loma ni rara oqo e Furnival Park, me keimami duavata na neimami ivavakoso lotu, lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, era tu ena loma ni rara oqo, ka vaka kina ki vei ira era tiko mai na neimami veikorokoro, ena kena veiwasewase, ena kena veitabacakacaka ena veiyasai Viti era maroroya na gauna oqo na Kalou. Keimami sa duavata na Turaga, me keimami sema vata vakayalo ki na nomuni serau na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou. Siga edaidai keimami vakavinavinakataka na kaukauwa. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veituberi, keimami vakavinavinakataka na nomuni veiliutaki. Keimami vakavinavinakataka tale ga na Kalou na icegu ni bula ko ni solia ka vakarautaka ki vei keimami. Me baleta na siga edaidai, keimami sa duavata na Turaga kei na ka e kaya na nomuni tamata na daunisame: Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka, ni sa yalovinaka o koya, ka sa sega ni mudu na nona yalololoma. Vinaka vakalevu na Turaga na veika kece ko ni vakarautaka na Kalou me baleti keimami, me baleta na vanua oqo o Viti, me baleti vuravura na neimami Kalou, ka vaka tale ga kina me baleta na lotu Wesele e Viti kei Rotuma na neimami Kalou ena siga edaidai. Turaga, keimami sa cuva na nomuni serau ena yakavi nikua. Keimami vakadinadinataka tiko ga na nomuni serau ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami tamata dukadukali, keimami tamata gusu qeleqelewa, keimami tamata itovo ca, ni lomani keimami, ni vosoti keimami na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Keimami kerea na Turaga mo ni bokoca mada na neimami ivalavala ca. Ni sili ka sava na neimami bula ena nomuni dra. Ni vuya ka dere na yalo i keimami ena Yalomuni na Turaga. Keimami kerea na bukawaqa ni nomuni Yalo Tabu ni yameca na neimami bula. Mo ni vakasavasavataki keimami mai na neimami ivalavala ca, mai na neimami dukadukali kece ga ena yakavi vinaka edaidai. Turaga na Kalou, ni buli yalo mai keimami na yalo e savasava, na vakasama e savasava. Ni vakavouya na loma i keimami na yalo sa dina kei na yalo sa dei tiko vei kemuni na Turaga. Keimami cabora tale na neimami bula ki vei kemuni na Kalou ena yakavi nikua. Turaga, ni mai dabeca na idabedabe vakatui ni veiliutaki ni neimami dui bula, neimami dui veivuvale, na neimami vanua, na neimami matanitu oqo o Viti, kei na nomuni lotu, na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, mo ni sa liu tiko na Turaga, me keimami qai muri tiko na nomuni tamata ena veigauna kece ga. Keimami sa vakaraici kemuni na Karisito ka muria na mawe ni yavamuni. Ni sa i kemuni ko ni sa vakatekivuna, ko ni na sauma tale ga na neimami vakabauti kemuni na neimami Turaga. Keimami sa masulaka tiko vei kemuni na Kalou, na so Kalou. Keimami sa tiko kina na loma ni rara oqo ena yakavi vinaka nikua. Ni ubia na loma ni rara oqo ena nomuni dra tabu. Ena yakavi vinaka nikua keimami kerea na ilumu vakayalo mai lomalagi me lumuti kina na Turaga na loma ni rara oqo. Kena veivatunuloa na neimami Kalou, na vanua era dabe kina na ivavakoso lotu, lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma na Turaga. Keimami sa duavata na Kalou ni keimami maroroya na gauna tabu oqo me keimami vakarokoroko ka qaravi kemuni, ka vakarorogo vei kemuni na Kalou ena nomuni vosa ko ni sa vakarautaka na Kalou, ka nakita me talai ena yakavi nikua me rauti keimami ka rauti Viti ena draki ni gauna keimami sa lako curuma. Na neimami Kalou, na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu na Kalou. Na veika kece ena qaravi na so Kalou oqo, ni na vakalougatataka na Turaga. Ka ra na vakayacori na veika kece oqo, vakayacori ena yacamuni na Kalou na Tamana, na Luvena, na Yalo Tabu, ni dokai ka rokovi duadua ga kina na Kalou cecere na Tamai keimami. Keimami cuva, keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami isoro, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni, Jisu. Bera ni wiliki na noda lesoni, e dua tale vei keda na sere, na qai wiliki tiko vei keda na vosa ni Kalou. Sing unto God, let high affections praise, to crown his conquest with unmeasured praise, with unmeasured praise. Sing unto God, let high affections praise, to crown his conquest with unmeasured praise, with unmeasured praise. Sing unto God, let high affections praise, to crown his conquest with unmeasured praise, with unmeasured praise, unmeasured praise, with unmeasured praise, with unmeasured praise. Sing unto God, let high affections praise, to crown his conquest with unmeasured praise. Sing unto God, sing unto God, sing unto God, let high affections praise, let high affections praise. Sing unto God, sing unto God, let high affections praise, let high affections praise. To God, to God, to God, his conquest with unmeasured Na sa vakalevu na sere. Na iVola Tabu me wiliki vei keda na noda lesoni ena bogi edaidai. Na itukutuku vinaka i Jisu Karisito e vola O Maciu na kena wase e 14, ena tikina e 22 me vakacegu ni wiliki oti na tikina e 32. Ivola nei Maciu na kena wase e 14, mai na tikina e 22 me vakacegu ni wiliki oti na tikina e 32. E kaya vaqo na iVola Tabu: A sa qai vakarota sara ko Jisu vei ira na nona tisaipeli me ra vodoka na waqa, me ra liutaki koya ki tai kadua, me sa vakatalai ira mada yani na lewe vuqa ko koya. Ni sa vakatalai ira oti yani na lewe vuqa, sa cabe taudua ki na ulunivanua me masu. Ia ni sa yakavi mai, sa tiko duadua ga kina ko koya. A sa qai tiko e loma ni wasawasa na waqa, a sa soi gelegele ena ua, ni sa cagileca. Ia ena kena ikava ni wase ni bogi sa lako vei ira ko Jisu, a sa lako voli e dela ni wai. Ia ni sa raica ko ira na tisaipeli ni sa lako voli ko koya e dela ni wai, era sa kidroa ka kaya, "Sa dua na yalo," a ra sa qoqolou ni ra sa rere. A sa vosa sara vei ira ko Jisu ka kaya, "Dou vakacegu, koi au ga, dou kakua ni rere." A sa vosa vei koya ko Pita ka kaya, "Na Turaga, kevaka sa i kemuni, kacivi au meu bau yani vei kemuni e dela ni wai." A sa kaya ko koya, "Lako ga mai." Ia ni sa sobu mai waqa ko Pita, sa lako ena dela ni wai me lako vei Jisu. Ia ni sa raica sa kaukauwa na cagi, sa qai rere ni sa vakatekivu me lutudromu. A sa kaci sara ka kaya, "Na Turaga, ni vakabulai au." Sa qai dodoka sara na ligana ko Jisu, a sa taura ka kaya vua, "O iko sa lailai na nomu vakabauta. O sa vakatitiqai ena vuku ni cava?" Ia ni rau sa vodo ki waqa, sa ruru sara na cagi. Qori na nona vosa na Kalou vei keda na bogi edaidai, ko sa vakadaligana me rogoca, mani rogoca sara na ka sa tukuna vei keda na Kalou ena nona vosa volai, sa ceguvi oti tu ena bogi vinaka edaidai. Da sa tu caka vata me ra liutaki keda na matasere ni Vatuwaqa e dua na sere, sere ni noda kere ivunau, na sere ni noda vakavinavinaka vua na Kalou. Ni vakarau meda rogoca na noda, na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Ni sa sureti meda sa tu cake, sa laga na noda sere vakavinavinaka ki vua na noda Kalou. I'm so grateful this evening to share God's message with my families called the Methodist Church. I'm really honored to be able to stand among the 56 divisions, to stand among my fathers and mothers, my brothers and sisters, to stand among my colleagues who have studied together at Vuli Talatala, and also to stand among great people who have served Fiji and are here with us. I'm also thankful to God this evening for the Vatuwaqa Choir, and I believe I'm blessed. They sang for me last year, and here they are. They are again singing for this service. I rated them last year as one of the best choir, but probably I can say, because they are standing behind me today, they are the best choir. I pray, as I share this message with you, as you hear this message from the Fanville Park, and also those of you can hear from your homes, my humble prayer is, open your heart for God's word to touch you and for God's word to reach you. The theme that I like to share with you this evening is knowing God personally. Or I can put it in another way, having relationship with God through good times and bad times. In our reading, the disciples, they're going through waves and gushing of winds. We could say that knowing God personally through storms of life also. Our life is not spared. We go through so many troubles of life. Life is not that easy now. We have to work so hard. If you drive around Suva, people selling on the streets because of this rain, they shelter with umbrella so that they can sell and buy things for their family. So I would say life is getting tougher and tougher for us. And we as the church, we live in the midst of tough lives. In Matthew chapter 14, verse 22 to 32, Jesus forced his disciples to get into their boat and go before him unto the other side of the lake, while people who were there with him, he sent them away. Preceding this incident, Jesus fed 5,000 people with five loaves of bread and two fish. All this happened by the Sea of Galilee and needed to go on the other side. In verse 32 tells us that when Jesus sent the multitude away, he went up into the mountain to pray. And when evening came, he was alone praying. Verse 23 onward says, "But the boat was in the middle of the sea, tossed with waves in a horrible storm." They were all out in the middle of the lake. Verse 25, however, tells us that early hours of the morning, Jesus comes walking on the water to them. Disciples were terrified and troubled. They thought it was a ghost and cried out in fear. They had difficult time seeing as a result of the storm and the boat tossing around. Excuse me. They saw something out on the water coming towards them, but not sure. Looked like a person, and they thought that it was a ghost. But Jesus straightway spoke to them, "Take courage, it is I. Don't be afraid." Still doubting, Peter, "Lord, if it's you, tell me to come to you on the water." What he was saying, "Lord, if it's really you, let me walk on the water too." In verse 29, Jesus yelled at him, "Come." Probably you might have said, "Come, all right, Peter, come on." Peter believed that it was really Jesus. But when he saw the wind, he was afraid and began to sink. He cried, "Lord, save me." Peter, instead of focusing to Jesus, he was focusing to strong waves and wind. He began to sink. Jesus reached out and caught him and said to him, "You of little faith, why did you doubt?" Those on the boat, they were just spectators. They were seeing what was happening. But when Jesus held Peter, and when they came to the boat, we are told that they worshipped him, and they said, "Truly you are the Son of God." On the other hand, the disciples, they watched all this thing happening. What I like to invite you today to hear a script. the Son of God. Yes, few things I want to share with us today. In my introduction, I shared about good times and bad times. We as talatalas, men of God, it is very important how we handle our spiritual life. Being a talatala, being a tuirara, and being a preacher is not an easy life. I see myself that there are people in my vavakoso, my circuit, they're going through hard times. They go through sickness. Even some of them go through death. So I want to say to us today, as we meditate upon these recordings of Matthew, Jesus rescuing the disciples. Today, God is saying to us, the people who are called Methodists, rescue your people who are drowning in their troubles. Just few reminder to us. I want to say that God loves us, or God loves you, and offers a wonderful plan for your life. He loves you so much that He wants you to know Him and spend eternity with Him. Life not just here on earth. He wants us to have fellowship and live with Him in heaven. He wants to walk with us closely. Jesus wants to be our life at all times. As we share God's word, or whatever we do in our life, He wants to be with us. He is reminding us today, the first thing I want to share with us is that Jesus came so that each of us could know Him and understand Him in a personal way. Just like Peter, "Lord, save me." Peter was so close to Jesus, even though he doubted, even though he could not believe. But when he came to know that it was Jesus, when he was drowning, he cried out, "Lord, save me." There are people in our church crying out today. And my dear friends, talatalas, and all of us, you are the hands of Jesus. Reach out. Reach out because they trust us that we can save them. Peter, with no doubt, he knew that when he was drowning, with no doubt, he cried out. And Jesus reached out to save him. I want to say this to us, that Jesus alone can bring meaningful and purposeful to our life. Knowing Him, knowing Him will remove all obstacles to serve Him faithfully. As I was preparing to address you, I was thinking of the life of late Thomas Baker. Oh my, he was a man of great faith. He had no time to sit and waste time. Even though when he knew that death was waiting, he said, "Let's go and face the death." My dear friends, I also see the life of Saul. When Saul was blinded, when he met Jesus on the road to Damascus, for 3 days and 3 nights he did not eat. He must have wrestled within himself. He must have confronted Jesus face to face. And when his eyes were opened, when he was healed, he was able to see Jesus as his personal Savior. One who hated Jesus, one who persecuted Jesus, when he confronted Jesus face to face, he was changed. He was able to know Jesus, that only Jesus can save him. Secondly, I want to say to us today, our sin separates us from God. Our sin separates us from God. Many times in our churches, we are quiet about sin. There are many times in the churches, sins are brooding. Many times people are living in sin, but our mouth are shut. We cannot cry out to say that is wrong. But I want to say this today. It is sin that is stopping us to grow as a church. It is sin that is stopping us to grow as a person. Sin separates us from God. We could be singing in church, we can be preaching, we can be doing great work. If you're living in sin, I tell you, wake up. Wake up. It'll separate us from God. Paul writes to the Colossians in chapter 1, verse 21, he says, "Once you were alienated from God and were enemies in your own mind because of your evil behavior." We sense that separation that distances us from God. But we are told that because of our sin, because of our sins, Jesus Christ came. Isaiah 53:6 tells us that all of us, like sheep, have gone astray. Each of us has turned to his own ways. Sin will not only separate us from God, but will take away all the blessings from us. Third thing that I'd like to share with us today is that Jesus Christ is God's only provision for our sins. Through him, we can know and experience God's love and plan for our life. The only message we have today is that God in Jesus Christ wants to save us. He has provided Jesus for us. We deserve to pay for our sins. The problem is, the payment is death. However, Jesus died for us and have paid for our sins. The Bible tells us that Jesus is the image of the living God. He has died for us. The only thing we have to do is believe that he has died for us. And we have to confess with our lips and believe in our heart that he is risen. And I want to share this again, the last point with us today, is that Jesus Christ, we must accept him individually as our Lord and our Savior. I want to tell us today, some people think that baptism will save you. I was visiting a family who was very sick, and I was told that it's a Muslim family. I was told that the church told him that they have to be baptized and only they can be delivered. And this poor family, they were baptized, but still not delivered. They went to another church, and the other church told them, "You've not been baptized properly, that's why you're still sick." And they've been baptized again, and still the deliverance was not taken. I want to say this to us today. Don't think that our baptism will save us. Sega ni dina, yes. But the most important part of our life is that Jesus Christ must be in our heart. He is our personal God. He wants to have fellowship with us. He wants to be our friend. He wants to live with us. He wants to use us. He wants us to use him so that his light can be shown. And I want to invite us today, as we share these moments of meditation, that if we can speak to ourselves, ask ourselves when we have received Jesus, our personal Savior. Or maybe you have, those who are in the ground here, you have received Jesus, but you have, because of your sin, you feel that you are distanced from God. I tell you, today is the time when you can recommit your life to Jesus Christ. God is great. Through Jesus' name, he can see you. Some of you are drowning like Peter. He wants you to cry out to him, scream to him, and he's ready to reach out to you and save you. I would like to, at this time, I always sing whenever I preach. I like to sing a hymn, and I don't see anybody in the Waswasi India stall, but I hope somebody will hear this in Hindi. A song is in Hindi, and a verse in English, and a verse in Fijian. And I'll invite the choir. Please bear with me, my music. It's not so good music with this. You can hum with me. Can I ask you stand for me, please, the choir? You'll hum with me. If I have the cough, if I stop, you pick up the song. Amen. Let's say amen. Amen. क्रूस के पास तू मुझे रख, यीशु प्यारे त्राता, पापी वहाँ सोते से, मुफ्त में मुक्ति पाता। क्रूस की मैं, क्रूस की मैं नित बड़ाई करूंगा, जब तक मैं आनंदित हो पार न पहुंचूंगा। Jesus, keep me near the cross. There's a precious fountain, free to all a healing stream flows from Calvary's mountain. In the cross, in the cross, be my glory ever, till my raptured soul shall find rest beyond the river. Jisu, o sa tagi mai, sa lomaqu dina, nomuni kauveilatai, meu voleka kina. Au dokati iko ga, guta vakaidina, nomuni kauveilatai, meu voleka kina. Heavenly Father, we thank you for your word from the scripture. We thank you, Lord, for the voices we heard from Peter, the doubting voices. We thank you, Lord, for the encouragement of Jesus Christ who said to Peter, "Come, Peter." We thank you, Lord, for those words of comfort by Peter. We thank you, Lord, when he was drowning, he called out to you. My humble prayer is, dear Father, that you'll reach out to touch us, dear Father, and save us. We commit this act of worship in the name of Jesus Christ. Amen. Sa laga na iotioti ni noda sere. Ni sa sureti na lewe ni vavakoso lotu meda sa tu cake vata. Sa laga na sere vakarautaki. Laga oti na sere oqo sa ra qai sureta tiko na turaga na vunivola levu. Era mai tinia tiko na noda sokalou ena masu ni veivakalougatataki. Sa neimami masu vei kemuni na qaqa ni sere keimami sa laveta ena nomuni serau, mai vakacavari kina na sokalou ena siga vinaka keimami tiko kina ena matamuni edaidai. Keimami marau ka vakavinavinaka ena veika keimami sarava ena siga nikua. Vakauasivi na nomuni sere era lagata na ivavakoso lewe ni lotu kei na itukutuku talei keimami rogoca ka vulica kina. Keimami sa vakavinavinaka tiko kina vei kemuni, laveti na yaloi keimami, vakacaucau kina ena matamuni ena bogi nikua, ena nomuni veiceguvi kei na nomuni veivakaukauwataki. Keimami sa yalataka ni keimami na toso ki liu ka tara cake na vanua oqo me vaka na sere keimami lagata ena bogi nikua, me basika na bula torocake kei na bula sautu. Keimami vakabauta ni ko ni na vukei keimami kina na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami sa rogoca mai vua na nomuni italai. Keimami sa kerea mo ni vakaukauwataki keimami kina. Ko ni kacivi keimami tiko kina ena siga edaidai me ra vaqarai na malumalumu, na lokiloki, O ira na wamalai, o ira galu, o ira era yali tu, o ira era vakaduiduitaki ka sotava na veika dredre vuqa ena tutu ni sala. Keimami sa kacivi tiko kina me keimami sa idewadewa ni nomuni veimaroroi kei na nomuni vakacegu kei na nomuni sautu. Keimami kila tale ga ni tu na malumalumu kei na neimami bula yadudua. Ni vakasavasavataki keimami, ni vakavouya na nomuni lotu, ni vakasavasavataka na nomuni lotu. Keimami sa cabora vei kemuni ena Lako Yani vou, keimami sa vakanamata kina. Basika na veigauna vinaka e tu e liu. Keimami sa masulaka kina na nomuni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Me sa qaqalo ni ligamuni kei na vakavoui na vanua oqo. Keimami sa cabora vei kemuni ena siga edaidai. Ni vakasukai keimami ena siga nikua, ena bogi oqo, ena nomuni loloma levu. Ka vakarautaki keimami ena siga ka tarava, ena dua tale na siga ni veiqaravi. Keimami sa cabora tiko kina na veika kece sara ena macawa oqo, me rokovi ka dokai kina na yacamuni. Na loloma levu ni Kalou, loloma i Jisu Karisito na Luvemuni neimami Turaga. Na veituberi, na veitokani, na veimaroroi ni Yalomuni. Ni maroroya na nomuni lotu, ni maroroi keimami na ivavakoso. Ni maroroya na vanua oqo, edaidai kei na veigauna kece, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Da sa vakavinavinaka, da cavuta na noda vakavinavinaka ena bogi edaidai ena lotu rau vakaitavi kina na wekada. vakalevu, vinaka vakalevu. Dua na noda vakasausau. Sa vakavinavinaka vakalevu ki na matasere ni tabacakacaka vakaturaga era vakatarataka tiko na noda bogi, noda lotu ena bogi edaidai. Da vakavinavinaka tale ga vua na italatala mai Nadera, na talatala Ilisa Vanibose, na kena liutaki tiko na noda sokalou ena bogi oqo. Vaka tale ga kina na iliuliu ni vuli talatala ena ivunau era bulagoci keda kina na bogi edaidai. Sa vakavinavinakataki na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa, eda tiko rawa na noda lotu ena yakavi edaidai. Ko eda sa mai vakacavara na ikava ni siga ni noda veisolevuti vakayalo ena sere kei na vakacaucau. Mataka na ikalima ni siga, sa toso tiko yani ki na iotioti ni noda siga ni solevu, ka da sa nuitaka tu ni da solia ka taucoko ni da cau kina ena loma ni macawa oqo, na noda vakacaucau i vua na Kalou, na lomada kei na yaloda, ena noda vakavinavinakataka tiko na Kalou ni da sa tekivuna tale na ikarua ni yabaki 50 ni noda lako yani ki liu, ena noda tu vakataki koya keda ena kena qaravi tiko mai na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Da vakavinavinaka ni lotu vata tiko kei keda na bogi edaidai, Qase Levu Vakacegu mai Okaladi. Da sa vakanuinui tu ni na kalougata tiko na veiqaravi era sa tomana tiko ga kina na veiqaravi ena yanuyanu ni o vulavula balavu mai Niusiladi. Eda vakavinavinaka tale ga ena veika kece sa da ciqoma ena siga edaidai, na kena isolisoli, na draki, na veiwekani, na veitokani ena loma ni noda veibolabolabola. Ka sa vakanuinui tu, da vakavinavinakataki ira tale ga na veiqaravi, ira na cauravou, na goneyalewa era qarava tiko na savasava ni noda rara ena veisiga yadua, na kena vakasavasavataki na vale ni vakacegu, ka vaka tale ga kina na noda veitosoyaki. Sa vakavinavinaka vakalevu vei ira. Da vakavinavinaka tale tu ga ena veibolabola yadua, na veika e vakayacori kina ena noda veitokani ni vakabauta ena loma ni macawa oqo. Sa vakanuinui ni veika kece eda qarava ena vakatubura cake tiko na lomada na yalo dei, na yalo qaqa ni vakabauta, kei na noda tutaka tu na cakacaka ni Kalou ena noda vanua. Mataka ni mataka sa nuitaki tiko ni da na vakarau mai kina ena 8 na kaloko na tekivu tale tiko kina na noda lotu. Kena ituvatuva ga sa tiko, ka nuitaka ni da na vakatotolo mai, da mai tiko na sokalou, noda qarava na Kalou me tekivutaki kina e dua na siga. Talatala qase mai Yasawa i Ata, na nomu na ivunau ena vunau tiko vei keda ena siga ni mataka, na mataka lailai ni mataka. Ena mai vakatara tiko vei keda na ivavakoso mai Delainavesi. Eda sa nuitaka ni da na yaco mai, eda mai lotu vata ena loma ni noda rara ena macawa ni veisolevuti vakayalo eda tiko kina oqo. Sa era vakavinavinaka tiko na wekada mai Vavalagi, era vakauta tiko mai na nodra vakavinavinaka ena lotu ena bogi edaidai, live stream ena vakayagataki tiko, ka da veitaratara tiko kina. Ka tadola vei keda na vuravura. Sa sega ni ko Viti ga, kei keda ga eda tiko na loma ni rara oqo. Sa soqoni mai na tutu vava ni vuravura eda sokalou vata tiko kei ira ena bogi edaidai. Vosa e vica oya sa talaci keda tiko kina ena bogi edaidai. Nuitaka ni da na vakacegu vinaka me ra eda kidavaka tale e dua na siga vou, siga ni noda veisolevuti vakayalo kei na noda Kalou. Vinaka saka vakalevu. There is no life, no life without its hunger. Its restless heart beats so imperfectly. And when you come and I am filled with wonder, sometimes I think against eternity. You raise me up so I can stand the mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong above all your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand the mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong above all your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand the mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong above all your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. Thank you. valagi, na Tama Kalou ena lagi. Vakalougatataki na nodra bula, na nodra vuvale, na nodra kawa, na nodra cakacaka, na ivurevure ni keda kece. Turaga, ni keimami sa masuta na yacamuni, me ra kua ni loloma na Tamani na Luvemuni. Talai ira na bogi edaidai, na bogi cegu, na cegu, sega ni nodra sega ni rawa vuravura. Sa toka.